Шартлама сивӗсем пулнипе пӗвесемпе юханшывсем ҫинчи пӑр самаях ҫирӗплен темелле. Ҫапах та ку тӗрӗс мар иккен. Ҫакна уйрӑмах пулӑҫсен, вылякан-ярӑнакансен, ҫуран ҫӳрекенсемпе водительсен асра тытмалла. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин республикӑри управленийӗнче ӗҫлекенсем ҫак кунсенче Ҫӗнӗ Шупашкар ҫывӑхӗнчи Атӑл ҫинче тӗрӗслевпе пулчӗҫ. Вӗсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫула тухрӗ. Атӑл ҫине юханшыв пӑрпа витӗнсенех пулӑҫсем тухаҫҫӗ. Вӗсене вӑл ҫӳхе пулни те хӑратмасть. Ҫапах та тимлӗхе ун чухне ҫеҫ мар, халӗ те ҫухатмалла мар. Ҫанталӑк темиҫе кун шартлама сивӗ тӑчӗ пулин те пӑр хулӑнӑшӗ пур ҫӗрте те пӗр пек мар иккен. Ҫавӑнпа та хӑш-пӗр вырӑнта ним мар шыва кайма пулать. Ҫакӑн пирки асӑрхаттарса ҫӑлавҫӑсем Атӑл ҫинчи пулӑҫсене памяткӑсем валеҫрӗҫ. Пӑр хулӑмӗшӗ пысӑк пулсассӑн та кашни пӗве, кӳлӗ, юханшыв ҫинче питӗ инкеклӗ вырӑнсем пулаҫҫӗ ҫынсем валли. Пӑхса тӑратпӑр ӗнтӗ ҫак вырӑнсене ӑҫта хӗллехи пулӑҫсем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Паянхи кун пӑр хулӑмӑшӗ 37, 38 сантиметр патне ӗнтӗ, анчах та хӗллехи пулӑҫсем тата ҫынсем хӑшсем пӗр ҫине ярӑнма тухаҫҫӗ, выляма тухаҫҫӗ. Асӑрхануллӑ пулмалла, мӗншӗн тесен инкеклӗ самантсем пулма пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫак эрнере православи тӗнне ӗненекенсем Кӑшарни уявне паллӑ тӑвӗҫ. Вӑл кун ҫынсем вакка чӑмса тухса чунпа тасалма васкаҫҫӗ. Кашни ҫулах ҫакӑн валли республикӑри юхан шывсемпе пӗвесенче ятарлӑ вырӑнсем хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсене кӗлӗ туса сӑваплатаҫҫӗ. Анчах та пӑрлӑ шыва кӗрес умӗн тӗплӗн хатӗрленмелле, унсӑрӑн организма сиен пулма пултарать. Кӑҫал республикӑра 103 вырӑн хатӗрлеҫҫӗ. Ҫак вырӑнсем ӗнтӗ вырнаҫаҫҫӗ юханшывсемпе, пӗвесемпе, кӳлӗсем ҫинче тата чылайрах пулаҫҫӗ чиркӳсенче. Юханшывсем Семпе, пӗвесемпе кӳлӗсем ҫинче вара 28 вырӑн хатӗрлеҫҫӗ. Эпӗ аса илтересшӗнччӗ. Кӑшарни уявне ирттернӗ чухне ваккӑна тӳрех сикме юрамасть. Майӗпен кӗрсе, кӗлеткене чӳкесе каялла тухмалла. Ҫитнӗ ҫӗре ӗнтӗ термоспа чай, кофе хатӗрлемелле, улӑштарма Типӗ, ӑшӑ тумтир хатӗрлесен питӗ лайӑх пулатчӗ ӗнтӗ. Ачасене те пӑр ҫине ярӑнма, выляма янӑ чухне аслисен тимлӗхе ҫухатмалла мар. Унсӑрӑн пысӑк инкек сиксе тухма пултарать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Михаил Нагоркин, Дмитрий Макаров.